Sain, Disgrifiad Artist Mundi, 11. Katie Elledge ydw I, cynhyrchydd ymgysylltu ar gyfer Artist Mundi 11. Dyma sain ddisgrifiad o 3 gwaith celf, sef Spirit Water Offerings, Listening Bowls, a Bodo a Gado 3, sy'n ymddangos yn arddangosfa Jumana Emil Abboud ym Mostyn rhwng mis Hydref 2025 a mis Chwefror 2026. Mae Jumana Emil Abboud yn artist Palesteinaidd Canadaidd a aned yn 1971 ac sydd ar hyn o bryd wedi ei lleoli rhwng Jerusalem a Llundain. Mae hi'n tynnu sylw at pa mor bwysig yw ein cysylltiad a'n tir, ein cymuned a'n ffynonellau dŵr. Mae ffynonellau dŵr yn aml yn sylfaen mewn credoau ysbrydol a chrefyddol, ac maen nhw'n gysylltiedig â mythau a llen gwarin yn y gymunedau cyfagos. Mae'r artist yn ymateb i len gwarin a chwedlau yn ei gwaith i atgoffa pobl pa mor berthnasol yw dŵr yn ein bodolaeth. Wrth i chi fynd i mewn i'r oriel, byddwch chi'n teithio ar hyd coridor concred llwyd llydan, tuag at a gorfa lydan i oriel. Wrth i chi gyrraedd pen draw'r coridor, ar y chwith mae oriel yn arddangos gwaith Antonio Pauca. Mae gwaith Jumana Emil Abboud yn cael ei arddangos mewn 2 oriel cyfagos ym Mostyn. Mae'r oriel yn union o'ch blaen yn ystafell uchel sydd wedi ei goleuon dda, gyda nenfwd gwydr sioraidd uchel. Yn y gofod hwn mae'r darn Spirit Water Offerings yn cael ei arddangos. Gosodiad o wrthrychau cast cwyr gwenyn. Mae'r gwrthrychau wedi ei gwasgaru ar wahanol uchderau ar draws waliau glas tywyll yr oriel, ar sylffwydd bach gwyn ac ar 2 fwrdd crwn gwyn mawr yng nghanol yr ystafell. Mae'r 2 fwrdd wedi ei gosod ar wahân, felly gallwch fynd rhwng y 2 a theithio o amgylch y byrddau. Mae'r castiau cwyr yn cynnwys pomegranadau cyfan, rhai wedi eu haneru a rhai wedi eu chwarteru, cregyn gleision, cerig, esgyrn anifeiliaid, codeni hadau, planhigion ocra a chregyn malwod. O amgylch y castiau cwyr, mae gwybodaeth o len gwarin a storiau wedi ei ysgrifennu a llaw o amgylch y gwrthrychau, i roi arweiniad a dwythineb ar sut i'w ddefnyddio. Maen nhw wedi cael ei ysgrifennu yn Gymraeg, Saesneg ac Arabeg, yn uniongyrchol ar y waliau glas tywyll gyda ffyn gwyn a sialc, ac mewn pensil ar y byrddau gwyn. Mae'r dylluan, er enghraifft, yn cast cwyr o asgwrn a gasglyd wrth y ffynon sycia. Y gred yw bod modd ei ddefnyddio i'n cryfhau pan fyddwn wedi blino os yw'n cael ei chadw'n agos wrth astudio neu weithio mwyn ein helpu i ganolbwyntio. Enghraifft arall yw dant y bwgan, sef cast cwyr gwenyn o garreg. Y cyngor yw ei cadw mwyn eich diogelu, gan mae'r cred yw ei fod yn cadw drygioni draw. I'r dde o'r oriel hon, mae'r ail ystafell yn cynnwys gweithiau eraill Jumana. Wrth i chi deithio i mewn i'r gofod, welwch chi 2 listening bowls ar 3 plinth o wahanol uchder. Mae'r strwythur y 3 plinth yn debyg i byrddau. Mae 4 coes bren garnynt ac arwyneb gwyn gwastad. Mae'r plinth byraf y milmynedfa'r oriel ar y dde, yn dal y bowlen wedi'r fwyaf. Wrth edrych i lawr i'r bowlen, mae'r lliwiau'n mynd o goch dwfn ar y top i liw glas porffor dyfnach, ac yna'n
gyfuno fel mwg o las golau I arian aur metalaidd yng nghanol y bolen. Mae'r gwydr yn sgleiniog ac yn adlewyrchol iawn, yn enwedig y canol metalaidd, sy'n adlewyrchu ac yn gwrthneidio goleuadau gofod yr oriel yn ogystal â'ch adlewyrchiad chi ei hun, fel drych o amgylch yr arwyneb yn creu adlewyrchiadau ddiddorol o olau. Wrth gerdded heibio'r bolen, rydych chi'n dod at ddau plinth arall, sy'n fwy canolog yn y gofod, ond sy'n dal I fod ar ochr dde'r ystafell. Mae'r ddau plinth yma yn nes at ei gilydd, gyda'r plinth byraf y tu ôl i'r un talaf, ac ychydig i'r dde. Mae'r bolen ar y plinth byraf y tu ôl yn gwbl glir, a hon yw'r bolen leiaf. Ar y plinth talaf mae'r bolen yn goch dwfn troloew. Gan ei bod yn troloew mae fel petai'n adlewyrchu mwy o olau ac yn disgleirio yn y gofod. Wrth edrych I lawr ar y bolen, mae'r canol yn llai troloew ac mae'n trwy'r wydr lliw porffor las ac yn pylun lliw a'r metalaidd yn y canol. Ar y wal ar ochr chwith yr ystafell, mae amrywiaeth o beintiadau lliwgar o gyfryngau cymysg ar bapur wedi'u creu gan yr artist ac wedi'u gwasgaru ar draws y wal. Does dim ffrâm i'r peintiadau ac maen nhw ar bapur trwchus gweadog. Maen nhw'n amrywio o ran siâp a maint fel sgwar, petriel, crwn a hirgrwn. Ymatebion I len gwerin a storiau yw'r gweithiau celf hyn. Maen nhw'n darlunio pobl, anifeiliaid a thirweddau naturiol. Mae'r gweithiau celf wedi lluniadu'n fras ac mae'r artist wedi defnyddio golchion o baint wedi ei wanhau yn ogystal â lliwiau mwy pigmentog sy'n ychwanegu cyferbyniad. Mae'r gwaith celf olaf ar y wal ar uchder pen, ac mae'n darlunio dynes a charw, bydô a godô tri, yw enw'r gwaith celf. Mae'r dynes ifanc yn gwisgo ffrog coch a llewis byr ac yn penlunio yng nghanol y peintiad. Mae'r carw yn gorwedd i'r chwith o'r dynes ac yn gorffwys ei gwddw a'i ben ar ei phengliniau. Mae braich chwith y dynes wedi'i osod yn dyner ar gwddw y carw. Mae'r ddau wedi cael eu lluniadu a'i lliwio â phensil coch. Mae'r coch yn amrywio o ran ar lliw lle mae'r artist wedi defnyddio'r pensil yn ysgafn neu wedi ychwanegu pwysau I dywyllu ac ychwanegu dyfnder at y llun. Cefndir y gwaith celf hwn yw'r papur gwyn ac llinell las sy'n gylchredeg o amgylch y ddau ffigwr. Mae'r llinell hon wedi cael ei chreu drwy ddefnyddio paent glas wedi'i wanhau. Tra bod yr artist wedi peintio'r llinell hon, mae hi wedi gorgyffwrdd a'i strokes brush sydd wedi tywychu'r llinell ac ychwanegu cysgodion tywyllach o las lle mae'r paent wedi gorgyffwrdd. Mae'r llinell yn cylchredeg y ddau ffigiwr ac yn plygu o amgylch y melon a chornelu'r dynes a'r carw.